Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Sima Tawil ba Buletin UKAS Iban 22 Mac 2021. Batang berita lemai tu dipun ke enggau pemutus perintah negeri deka nyaup Opis Imigresen ngaga begunan baru di Depot Imigresen Semuja. Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, tu deka ngurangka penyekut sida ke ditan dia kelimpah ngurangka penyampau kes positif COVID-19 ti majak nambah ba palan nya. Ukai semina nya aja ku iya, perintah negeri mega deka nyaup neritka atur Operation Standard SOP ba dia. Maka hari ini saya telah bersetuju untuk mewujudkan lagi atau melaksanakan lagi tambahan blok supaya tempat itu kuarantin, khususnya sementara mereka dapat dikuarantin 10 orang dalam satu apa nama tempat. Sekarang ini 20. Satu bilik. Bermaknanya tidak ada penjarakan. Jadi kita akan membangunkan blok ini sementara di kawasan yang ada ruang dan saya rasa ini dapat mitigate lah kesan jangkitan COVID di kawasan ini. Kita tidak dapat menunggu, maka kerajaan negeri akan membantu pihak Jabatan Imigresen untuk mewujudkan tempat sementara untuk menempatkan tahanan. Yang lain kita akan bekerjasama untuk membaikkan cara pelaksanaan SOP di kawasan ini. Iya bejaku munyi nya maya awak media udah ke ngabas palan nya sehari tu tadi. Kepala Menteri mega madah SOP meresa pengerai ti enda bangat terit ba palan nya dipelaba ke nyadi sebagi ari kebuah kes positif balak nambah ba Depot Imigresen Semuja. Mungkin ada kelemahan daripada SOP dari sudut testing, PC, PRC testing yang tidak apa nama ni comply lah dengan the actual SOP. Kerana selalunya mereka mestilah dites di satu tempat baru dibawa ke tempat ini. Tapi mungkin ada kelemahan dalam proses tersebut. Ini perkara pertama lah. Perkara kedua pula, kita diberi taklimat bahawa dalam satu blok sini ada 8 blok. Satu bloknya mempunyai tahanan yang begitu banyak, ramai rasionya. Penatai iya maya tu bela disempulang Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas enggau Direktor Pengerai Negeri Sarawak Dr. Chin Zin Hing. Berita nangkan ke tu, sepenyampau 11.78 juta ringgit udah dikena ngemansang ke projek Umai Tanjung Purun di Kampus Tunggang Melayu Lama, Lundu, kenyau ari tahun 2017. Penyampau nya nyengkaum 7.3 juta ringgit dikena ngaga sereta ngemanah ke perengka guna parit enggau entali ai projek. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah udah ngabas projek 88 hektar pemesai nya kena hari Minggu tu tadi. Penatai iya maya tu disempulang Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Datu, Datin Patinggi Dato' Amar Jamilah Anu, Sekretari Mendam Opis Menteri Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Edwin Abit enggau Direktor Opis Betanam Betupi Dr. Alvin Chai. Berebak enggau nya, Pegawai Opis Betanam Sitak Kuching Chong Mui Sia madah ke Dato' Amar Uggah udah ngasuh sida ngena sistem ti engkeman agi dikena nambah ke asil taun tu. Ari pengawa nya ku iya, sida melaba ke deka bulih padi 7 tan sehektar. Nampung isi berita, Perintah Sarawak udah berkena ke belanja lebih 9 juta ringgit dikena nyedia ke bantu pemakai ngagai mensia mayuh ti bejalai ke atur mindah betagang diterit ke PKPD di negeri tu. Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, Dato' Seri Fatimah Abdullah madah, bantunya mujur diberi ngagai 580 buah genturung pendiau PKPD di selampur negeri kelimpah Limbang. Petugas yang membantu menghantar makanan ke kawasan lockdown ini daripada JKM dan agensi lain, biasanya kita minta juga bantuan bomba dan juga. APM dan Rela 6,832 dan orang kampung juga selalu membantu kita untuk mengagih makanan tu. Dan jumlah bantuan makanan kering yang kita agih setakat ini ialah 139,797 pack dan ini menelan kos sebanyak RM9,078,555.26. Ia berjaku munyinya maya au media udah ke ngabas bilik operasyen PKPD Kampung Bintawa di Kuching sehari tu tadi. Nambah ke jaku ia, Dato' Seri Fatimah Megak Madah, atur PKPD di Kampung Bintawa bela berkena sawup ari polis Marine dikena nentu ke mensia mayuh dia ndak sepenekak minda. Untuk kawasan Bintawa ini sudah ditugaskan ya pihak Marine juga petugas di kawasan sungai. Sebab ini mengikut pengalaman dulu ya. Kita ingat ya, pada penglihatan kita ini jalan utama. Tapi ada jalan lain yang boleh digunakan untuk keluar masuk. Sama ada di kampung, di rumah panjang pernah berlaku. Jadi ya, kita berterima kasih atas maklumat seperti ini dan dengan itu kita juga ambil tindakan untuk memastikan ada juga orang menjaga di kawasan tersebut. PKPD Kampung Bintawa tu mungkur Kampung Bintawa Ulu ngau Kampung Bintawa Tengah berengkah diatur 16 nyentuk ke 29 Mac ngau penyampau 773 ikut tuai bilik. Sidak megah udah nerima bantu 7,844 barang pemakai ngau ungkus RM392,200 ringgit. Agi nampung isi berita. Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati. Sehari itu tadi udah nerima 48,000 sengkabung hidung ngau mulut ari Duta Cina di Kuching. Pemerik tu disuak ke Duta Cina di Kuching, Cheng Guan Zong, ngagai chairperson Sebati Dato' Amar Jumaani, Tun Tuanku Bujang di Upis Wisma Sultan Tengah. Cheng Guan Zong madah pemeriknya dikena nyau gerempung untuk berjalai ke pengawal berberi ke bantu ngagai raban ti kurang penatai pemisi betapi engau pengelekai pandemik COVID-19. Everyone is obligated to help those in need, even when there is only one case of infection. Solidarity means strength. Perseverance means victory. There is already light at the end of the tunnel. China, France will continue to support Malaysia as you support us to fight the pandemic together. Belak sama datang maya tu ianya Sapit Chairperson Sabati, Datuk Dorin Mayang, Datuk Corin Masiang, Datuk Dayang Morlia, Datuk Awang Daud serta Raban Kebukai. Berita di Limbang. UPS Menteri Dagang Temuai Seni Ngomain Asal Malaysia dekat berarti kepenau ngangkat ke Pekit Remote Control Board di Limbang nyadi Pekit Betikas Antarabangsa. Menteri UPS tu Datuk Seri Nancy Sukri Mada pekitnya uliah dikerembai kagi serta tahu mata penatai temuai tahu ke penyerta pekit baik kari menua tu tahu ke menua bukai. Ya, memang satu produk yang boleh menarik minat mereka yang mempunyai kegemaran. We call it niche tourism. Niche tourism di mana mereka mempunyai minat tentang sukan tertentu ataupun program-program tertentu. Ia sudah tentu boleh menarik seramai-ramainya. Ia berjaku munyinya maya berjadi ke Pekit Remote Control Board di Logan Langgari Kampung Tanjung Limbang kena hari 6 tu tadi. Maya tu megah adun Batu Danau Paulus Palu Ngumbang Madah. Pekitnya diatur Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak Seberkas Pampang Batu Danau lalu dilanggur dekat diangkat ngagai Tikas Asia Tenggara Dudi Arila. Bahawa di masa-masa yang akan datang kita akan buat pertandingan bot kawalan jauh ini secara ASEAN, iaitu dengan penyertaan negara Brunei Darussalam, Thailand dan juga menjemput daripada Indonesia supaya lebih ramai yang dapat menyertai ini. Nangkan kenya Dato Sri Nancy madah MOTAC deka bekunsi ke penelebak sida ngelaku ke produk dagang temuai nyengkaum chara ngemansang ke pengawa nya. Dan saya juga mengharapkan kita banyak produk eko pelancongan mungkin ada waterfallnya yang mungkin belum di exploit lah, dipelopori di sini, macam perlulah dilihat daripada sudut itu. Dan kolaborasi dengan agensi-agensi lain seperti Sarawak Forestry Corporation dan lain-lain agensi perlu juga agar sama-sama memain peranan. Di sini kita seperti ada buaya-buaya ni. Buaya-buaya menjadi produk pelancongan juga, ada orang tidak pernah lihat. Jadi bagaimana kita nak jadikan ia sebagai satu produk. Bejaku udah ke nemuai ngagai Limbang River Cruise di Sungai Limbang, Kampung Limpaku Pinang, Datuk Seri Nancy madah kediri terkait ati medak pemanah genturung pendiau orang berikan bak menuanya. Orang nak datang kemari, tapi ianya perlu disampaikan kepada orang lah, boleh datang pada hari apa, jam berapa. Jadi orang akan datang pergi ke tempat ini dan juga dapat berjalan melihat sendiri di belakang, suasana di belakang bagaimana kerajaan kita Malaysia dengan Brunei yang berhampiran ini dan di mana adat budaya kita banyaknya sama walaupun kita di lain-lain negara. Jadi muhibah di antara kedua negara ini perlu juga menjadi satu contoh yang boleh dijadikan produk pelancongan. Sapit Menteri Perengka Pengangkut Malaysia, Tim Gak Kaban Parlimen Limbang, Dato' Hasbi Habibollah, kebelak datai mai nyak madah, Perintah Sarawak udah merambu dekat ngagak jalai alun ke Kampung Limpaku Pinang ngau Kampung Belantak ti dekat disambung ari Jembatan Sungai Limbang kedua. Masjid Terapung 6 juta telah pun diluluskan di bawah projek rakyat negeri. InsyaAllah akan dibina di sini juga. Itu juga pelancongan juga. Seperti tempat lain, Masjid Terapung menjadi tarikan. Tarikan. Nak cakap jauh sikit, Masjid Putih dekat Jeddah, Masjid Terapung. Siapa pergi umrah mesti singgah Masjid Terapung. Sama juga kita pergi Melaka, dekat gateway tu, Masjid Terapung juga. Semua ini insya-Allah akan menjadi tarikan. Berita nangkan ketuk. Komiti Pemansang Pengelikun Genturung Pendiau JKKK di Dun Tasik Biru dipinta cakah hagi ngawal diri ngau pengawak ngadu ke projek Transformation Menua Pesisir RTP. Adun Tasik Biru Dato' Henry Harry Jinep madah JKKK mega dipinta nyedia kelanggur kerja projek sebedau dibai agensi berkaul bawum. Now, untuk projek RTP tahun ini ada perubahan sikit. Kerajaan telah memberi tanggungjawab kepada pihak JKK yang mana projek yang boleh dikendalikan oleh pihak JKK sendiri. Bermakna pihak agensi seperti JKR, Majlis Daerah, DID dan sebagainya hanya membantu dari segi penyediaan BQ ataupun dari segi kontrak. Tetapi yang membuat tender, memilih kontraktor, membuat skop kerja adalah pihak JKK sendiri. Ia berjaku munyinya maya randau berkawal ngau pengawak nyuak ke surat ngemendar ke projek RTP 2021 hari Perintah Negeri di Bung Konis, Tanjung Bowang, kena hari 6 tu tadi. Dato' Henry Mayato megak madah sagi Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS megai Sarawak, projek bakanya endang ditentu ke dekat digagak nitih ke pematut. Nangkan ke pengawaknya, ia belak nyuak ke surat ngemendar ke RTP 2021 ngagai UPS Pelilih Bau dikena ngadu ke projek ngemanah ke kuartus Perintah Sarawak ngau penyampau belanja RM45,000. Rintai RTP ti disuak ke Adun Tasik Biru baka ke di Ayan Ketuk. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai ngaku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas channel di YouTube.